Love, yung hinahawakan mo ngayon, maglaro tayo ng ice cream, yung nag-trending ngayon na ice cream sabon. Pero since wala tayong ice cream, pipino na lang. So, pag sinabi kong pipino, didilaan mo yung pipino. Gusto mo? Nakikinig ka? Oo. Oh, pag sinabi kong sabon, amuyin mo. So, pipino, dilaan mo, sabon, aamuyin. Gets? Ito, sabon. Gets? Oo. Oh, sige. Play na ha. Go. Muchones ka dyan! Pipino. Sabon. Pipino. Sabon. Pipino. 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 Sabon. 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 Pipino. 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 Sabon. Pipino. Sabon. Pipino. Sabon, pipino, sabon, pipino, sabon, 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 pipino, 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 pipino. Yes, since perfect ka, ibaliktad natin. Oo, sige. Ayan. So, ganun pa rin ha. Oo. Sige, pipino, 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 sabon, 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 pipino, sabon, pipino, sabon, pipino, sabon, pipino, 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 sabon, sabon, sabon. Sige, baliktad mo na naman. Pipino, sabon, pipino, sabon, sabon, pipino, sabon, baliktad mo, sabon, Punyeta, oy. Magkakamali ka kasi pinagpapalit-palit eh. dapat lang. Peace.